Hola mi gente bonita, bienvenidos de nuevo a mi canal y el día de hoy les traigo el unboxing de un teclado para computadora. Como a veces pues las necesidades apremian, resulta que en algunas ocasiones aquí en casita de mamá pues se requiere de un teclado aparte para trabajar, ya sea con la computadora o también poder trabajar con otros dispositivos. Entonces ahorita, digamos, como les digo, la necesidad apremia. eh, Se decidió comprar aquí un teclado que se supone que es el Ketch. Ah, dejen mencionarlo bien. Ketron K10 Pro, que es completamente un teclado mecánico. Y pues bueno, quería mostrarles cómo llega este tecladito aquí a casa. Nada más que se me dificulta un poco, mis amores. Así que vamos a hacerlo un poco a lo antiguito, a lo bravo. Como aquí estamos en un espacio que está bastante cómodo, creo que sin problema lo vamos a poder sacar para que lo veamos. Entonces, ese es mi problema a veces cuando, como no traigo soporte, andar sacando las cosas de su caja me cuesta trabajo. Bueno, les voy a poner de este lado de la caja lo que son algunas especificaciones. Vienen en inglés, la verdad es que yo hablo muy poquito inglés. Entonces, bueno, les dejo aquí esta parte de las indicaciones para que lo puedan revisar más adelante. Bien, lo voy a quitar y vamos a abrir. Yo no sé mucho de tecnología, mis amores. Generalmente mis hermanos y mi esposo son los que ven este tipo de cosas y los que van checando cómo o qué es lo que se tiene que comprar, ¿no? Más o menos de acuerdo a las necesidades que hay en casa. Me gustó esto, sí, la caja viene súper bien, bastante durita, viene bien empaquetadito. Y vamos a ver qué traemos aquí. Pues mira, aquí lo que nos menciona al parecer algo sobre los pins. Les digo, no sé muy bien inglés, necesito revisar ya bien estas especificaciones, ¿no? Aquí viene la guía de inicio del teclado, que aquí por lo que veo incluye la garantía, la forma de conectar los dispositivos y conectar el Bluetooth. Esto es importante. Yo sé que muchas de las personas no leen los instructivos, pero justamente un instructivo es el que te permite conocer y a veces manejar de mejor manera cualquier tipo de aparato, cualquier tipo de cosas que te llegue. Es importante leer los instructivos. Si después más adelante decides que no lo vas a ocupar, bueno, creo que entonces puedes desecharlo. Pero si no, yo siempre prefiero tener a la mano los instructivos para entender cómo funciona cualquier aparato o dispositivo. Y ya más adelante, cuando ya lo he entendido, ya no lo ocupo, entonces ahora sí puedo desechar el instructivo, a menos que, como en este caso, tenga la garantía, que dependiendo de los artículos que compren, pues la garantía también es importante conservarla, ¿no? Ya sea la de tienda o la del fabricante. Bueno, como les comentaba, viene muy bien empacadito. Trae de este lado su espuma para evitar que se nos dañe el dispositivo. Y viene aquí un pequeño apartadito. Entonces tiene la parte inalámbrica, pero también tiene los cables para poder ocuparlo con cables. Aquí vienen teclitas. Me imagino que son de repuesto o para personalizar, porque si mal no recuerdo en las especificaciones había leído que era personalizable. Entonces aquí viene, por ejemplo, otros. Este es un pequeño desarmador, mis amores. Me imagino que es para igual poder permitirte eh, hacer cambios en tu teclado. Yo me acuerdo que en las referencias mencionaba que ese diseño, como les decía, era personalizable, con sus 108 teclas que eran bastante cómodas y que tenían un efecto de retroalimentación. La verdad, no sabría decirles cómo funcione,
Esto dice que Chrome, pero no menciona qué es. Y aunque apuesto que debe de estar por aquí. Ah, no, aquí no lo menciona. Esto es de la aplicación, de la garantía. Les digo, como no sé mucho de tecnología, a veces tengo que apoyarme con ellos, con mi esposo, mis hermanos, que son los que manejan toda esa parte. Vamos a dejar todo esto aquí para que al rato ellos puedan checar y revisar todo esto y ponerlo en funcionamiento. Y vamos a sacarlo con mucho cuidado. Está pesado, mis amores. Les he de decir que sí está pesadito. Es más, me recordó a los teclados de máquinas de escribir. ¿Por qué me lo recuerdo? No sé, pero de que está pesado, está pesado. No sé ustedes, amores, yo tuve secretariado en la secundaria. Y yo utilicé máquina de escribir de las viejitas Olivetti. Del año del caldo. Y también tuve una Olivetti que era... ay, ¿cómo se llama? Una Olivetti portátil, que esas máquinas ya eran mucho más ligeras. De hecho, me compraron la Olivetti portátil precisamente para poder hacer mis tareas de secretariado. Y bueno, mis amores, así es el teclado. Se supone que tiene retroiluminación, es decir, que cuando lo conectas el teclado se ilumina. Eso sí, les he de decir que al tacto las teclas están súper, súper suavecitas, pero cargando todo el teclado sí está pesadito. Tiene la parte del teclado alfanumérico con sus funciones y la parte del teclado que generalmente o muchas personas utilizan tanto para jugar como para la parte de contabilidad, ¿no? Y en forma de calculadora. La verdad es que el diseño es bonito. Como pueden ver, prácticamente todo el fondo es oscuro. Las teclas vienen en este tono gris, muy bonito. Aquí tiene tecla de escape en color rojo y otras teclas como la de retroceso y la de enter para cambiar ¿cómo se llama? El espaciado, etcétera. El espacio, pues sí, también están en color oscurito y la parte de aquí del alfanumérico es en gris. Aquí teclas de funciones, tenemos unas teclas en color gris y ya otras en color negro. Como les decía, bueno, trae su cable para poder conectarlo. Vamos a verla por atrás, debe de tener las conexiones y aquí las buscamos y sí, aquí tiene su conexión. Aquí menciona que lo pueden para en qué lo podemos conectar y más bien no son estas teclas para, no me acuerdo bien para qué me dijeron que eran, pero sí para encender me parece el teclado. Ay, mis amores, es que les digo que está pesadito. Aquí vienen las especificaciones del teclado. Y de este lado, bueno, pues también pueden ver que tiene estos estabilizadores para que cuando ustedes coloquen su teclado quede de manera inclinada. Un teclado no debe de quedar recto, porque a la hora de quedar recto y estar escribiendo en la máquina, uno se lastima la parte de las muñecas. En cambio, un teclado debe estar inclinado para permitir mayor facilidad al teclear. Y estas estabilizadores también tienen aquí su gomita antiderrapante, pues para evitar que se deslice. Y lo que les decía, por ejemplo, para personalizarlo, tiene su pequeño desarmador para que tú puedas destapar y personalizar tu teclado. Y bueno, mis amores, esto sería todo por el videito de hoy. Ya saben, denle like, dedito arriba, suscríbanse para ver más contenido y nos vemos en el siguiente video. Chao, chao.